Par dir ki azordi se enn moman istorik pou Mauritius Telecom. Kifer li istorik? Alor, premierman, nou demar, ou kone, sak 4 an, nou ena nou negosiasion salaryal a Mauritius Telecom. Alor, dernie exersis, li konsern laperyod de 2016 a 2020. Ek nou demar, natirelman, nou sign enn Terms of Reference an zin 2016, ek nou gagn bann reprezantasion de bann linion apepre septanm, e management inn donn enn counter proposition an desanm 2016. Swit a sa, an zanvie, bann negosiasion, bann reynion inn koumanse. E se akoz sa ki mo dir ki li istorik. Kelke mezir an bref, nou fer enn 10% ogmantasion an saler across the board ki aplikab apartir zilie 2016. Nou fer bann pay band. Alor, bann anplwaye de Mauritius Telecom, ti ena kat pay band kot zot kapav tonbe depandan zot scale, koumadir, kot zot tonbe par rapor a zot anplwa, kan zot rantre, par rapor a zot kalifikasion, par rapor a zot metie, et cetera. Ti ena kat pay band pou donn enpe plis fleksibilite, pou donn enpe plis azilite, pou donn enpe plis mouvman pou ki bann dimoun kapav progrese. Nou enlarge li, nou fer li vinn sis pay band. Nou ena osi, ou kone, bann anplwaye de Mauritius Telecom, kanmem, zot dan Mauritius Telecom depi ase lontan, boukou dantre eux, e ki, ena fwa, seki arive, se ki nou ena enn top salary, zot vini, zot plafone lor sa top salary la. Alor, nou pran sa an kont ansam avek bann linion e ki, apartir mintnan, tou bann anplwaye ki pe plafone pou osi kapav gagn enn 2% over and above zot normal savings scheme de 5%, pou ki zot pa plafone, koumsa zot kapav sak ane kontign progrese. Tre inportan, ena boukou mezir, me mo pe pran zis kelke-zin ki tre inportan pou Mauritius Telecom, tre inportan pou management, osi bien ke le staff. Enn lot mezir, se an term de konze, ek atraver bann diferan negosiasion, finn ena, mo pou dir, enpe disatisfaksion, enpe revandikasion an term de poukwa bann konze inn bese, parski zot inn travay pandan boukou letan. E ankor enn fwa, mo tre, tre fier lor sa mezir la, se ki, ansam avek bann linion, management inn desid pou retourn konze a kouma zot ti ena avan. Alor, li sort de 26 zour de konze a 37 zour de konze, ki kapav akimile ziska 120 zour, e ki, par kont, an term de pre-retirement, seki kontabilize, se 90 zour. Akor istorik. Pandan 10 an, bann kamarad dan Mauritius Telecom kone nou pa finn gagn promosion. Nou gagn enn de, enn de koumsa. Me zordi, la nou kapav dir, ena apepre 650 dimoun ki'nn gagn promosion. E sa, ena bann pos ki, apre 21 an, nou koz ar CEO, li konpran nou, e bann pos inn sorti, e sa, mo ti pou dir zot, enn lapel zot aplodi. Si. Avek sa negosiasion la, ou bann staff ki dan bann lezot rezim ki nou pou diskite biento, mo remersie zot pou zot konfians dan lavizion di management. Mo remersie zot pou zot pasians ek zot pozitivite. Mersi boukou. Fon de pansion ti pe fini, le pir, se pa ti pe inzekte dan sa fon de pansion la. Savedir tou sa bann kamarad ki retrete, y compris sertin bann kamarad managers e tou, e nou, e tou seki pe vini, pa kone pa ou pou gagn larzan, ou pou gagn larzan. Nou ale, nou diskit sa avek le CEO, pa finn bizin enn bel reynion. Li trouv sa, li gagn sok, ti ena enn gro trou. Le trou, nou bizin koumans par ranpli li tigit par tigit. Premie desizion fondamantal ki nou finn pran ansam, se nou finn koumans dir, ok, bizin koumans regilierman met enn sertin larzan, parski the fund must be sustainable in time. Sinon nou mor kan nou retrete. Donk, se bann desizion bien fondamantal, kouma ki nou met enn gro larzan, nou bous trou la enn tipe, e la nou pran commitment tigit tigit pe met larzan. Sa mo pou dir zot tap enn lame. Parski tou seki nou retrete la, si nou pa pran sa fon de pansion la serye, ou pran ou retret, ou ale, ou pena kas, ou pa kone kouma pou viv. Me kisannla pou kontribie dan enn konpagni toutlong ou lavi, kan ou retrete, ou pena pansion? Tre enbleman, mo remersie le trwa prezidan ek zot lekip de negosiasion, e la bann kamarad ki pa la, kouma mo dir, mo salie zot. Ena dan sak ekip, ena bann dimoun ki kanmem tre, tre devoue. Nou koz MTEA, ena Raj limem, avek ena, par exanp, kamarad Donat, ena kamarad Bashir ki dan lasistans. Lor TWU, ena Trouya, ki le prezidan, me osi misie Indiren Carpenen, ki tre, tre, tre knowledgeable an term tou evolision de Mauritius Telecom e kouma inn pas bann lalwa e kouma inn pas sertenn bann zafer.